מאנטאג שמיני תשע"ט, ברוכים הבאים בשם ארגון שיעורי תורה, רבי יוסף וואלף שטאלנער רב הגאון רבי אלעזר ברוך בולד שליט"א מנהל ארגון שיעורי תורה, צו רעדן בענין חישב את הקץ לעשות, רב בולד. שכוח רב שמחה, שכוח. שכוח. דער שבת איז שבת מברכים חודש ניסן, און איינע פון די גרויסע יסודות פון חודש ניסן איז, און פסח, די גאנצע יום טוב, די גאנצע ארבעט וואס מען טוט, פון אלעס פון אנפאנג ביזן סוף, איז אריינברענגען די יסוד, בניסן נגאלו ובניסן עתידין ליגאל, צו נעמען חיזוק פון די יציאת מצרים און די אמונה, אויך לעתיד לבוא, און אויף דעם זאגט מען אין די הגדה, איינע פון די הויכע פונקט פון די הגדה הייבט מען אן, ברוך שומר הבטחתו לישראל, אז דער אייבערשטער האט אפגעהיטן די הבטחה וואס ער האט צוגעזאגט פאר אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות, ס'איז געווען א גאנצע חשבונות וואס דער אייבערשטער האט געמאכט פון די קץ פון מצרים, כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר זרעך בארץ אלהים, זאל זיין גרים ועבדים און זאל דארפן ארבעטן ווי קנעכט, ועינו אותם מיט זיי פייניגען, צוזאמען מיט זיין 400 שנה, וגם את הגוי אשר בו דדן אנכי, ואחרי כן יצא ברכוש גדול. און אויף דעם זינגט מען גאנץ כלל ישראל, אויף די הבטחה האט דער אייבערשטער צוגעזאגט אברהם אבינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, די הבטחה וואס דער אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר אברהם אבינו, זאגט דער מהר"ל, איז נישט נאר געווען פאר דעמאלטס, ער האט געזען אלע עתידות וואס גייט זיין ביי די ברית בין הבתרים ביז די גאולה העתידה, און דאס זינגט מען שלא אחד בלבד עמד לכלותינו אלא שבכל דבר דא עומדים עלינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, דאס ליגט אלץ אין די הבטחה וואס דער אייבערשטער האט צוגעזאגט צו אברהם אבינו, און דאס זאגט מען שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, און דאס וויל איך רעדן היינט, וואס מיינט דאס חישב את הקץ לעשות? יעדע זאך אין די וועלט, אונז ווייסן די גמרא זאגט אין אדם נוקף אצבעו למטה עד שמכריזין למעלה, יעדע זאך האט א גרויסע חשבון, די אייבערשטער האט א חשבון פון די אנפאנג פון די בריאה ביז די סוף הבריאה, דא איז דא א ספעציעלע דין פון חישב את הקץ, ער האט געוואלט טון ווי דאס שטייט אין פסוק כי גר זרעך ווי ער האט צוגעזאגט פאר אברהם אבינו, אלץ איז מיט א חשבון, וואס איז דא די חשבון? איז אלע מפרשים מוטשען זיך אויף דעם. און ערשט וויל איך זאגן אז ס'נישט נאר געווען א חשבון פון די 400 יאר, אבער פון די אנפאנג פון די בריאת העולם שטייט אין פסיקתא רבתי אין פרשת החודש, רב סימון זאגט, 2448 יאר ביז יציאת מצרים האט דער אייבערשטער געזיצן און געמאכט חשבונות מיט עיבורי חודש מיט חדשים, ביז מ'איז ארויס פון מצרים, ומסרם להם מכאן ואילך הרי ראש חדשים מסורים לכם, ער האט איבערגעגעבן ראש חודש אלץ צו זיי, דער אייבערשטער מאכט שוין א חשבון פון די אנפאנג בריאת העולם ווען גייט זיין די יציאת מצרים מ'זאל קענען איבערגעבן די חודש צו כלל ישראל, איז אלע מפרשים מוטשען זיך וואס איז דא די חשבון, מ'ווייסט דאך יעדע מינוט יעדע זאך לעבט מען מיט א חשבון, איך גיי דא נישט רעדן די טעמים פון יציאת מצרים בכלל, וואס זיי אלע ווייסן פון די מפרשים. וואס מ'איז געווען אין מצרים, אז צו א זיכוך, צו די ענין איז אז מ'דארף זיך אויסלערנען ווי צו זיין עובדי השם, צו די ענין איז אמונה, צו זען די גדלות השם דורך די גאנצע מעשה יציאת מצרים, אדער אין תיקון פון די פריערדיגע דורות פון אדם הראשון, מ'ווייסט דאך אין די מקובלים שטייט דער רמז איז אמתא, מ'זאגט די ווארט אמתא, א' איז דור אנוש, מ' איז מבול. ס' איז סדום, און די ה' איז הפלגה, די פיר דורות איז געווען מגולגל אין מצרים, און דאס איז דער רמז פון די ראשי תיבות המוציא, די ה', אתכם, די א', מתחת, די מ', סבלות, די ס' איז אסמה, די פיר דורות האבן געהאט א תיקון, דאס איז אלץ וועגן וואס איז געווען אין מצרים, פון וואס מען געדארפט מצרים, איך רעד נישט וועגן דעם, איך רעד וואס איז די גאנצע חשבון וואס מען מאכט דא גרויסע חשבונות. וואס יעדע זאך אין די וועלט האט א חשבון, און אויף דעם שטעלט זיך די גאנצע הבטחה וואס איר געזאגט און די גאנצע והיא שעמדה און די גאנצע גאולה העתידה, אלץ מיט די חשבון. און וויל איך זאגן עטליכע פון די מפרשים וויאזוי זיי טייטשן אפ דאס, און מיר גייען ווייטער מיט זען על פי חזל. די רבי חנא וואסערמאן אין די back פון קובץ הערות יבמות אין די אגדתא סימן ה' זאגט דארטן ער האט א פשט. די גמרא ערכין, ערכין זאגט, עד היכן תכלית יסורים, וואס מיינט יסורים? אפילו איינער וויל נעמען צוויי דאלער און בטעות נעמט ער דריי דאלער, אדער וויל די קליידער נעמט די קליידער, דאס הייסט אויך יסורים. על פי דעם זאגט רבי אלחנן, ס'שטייט אז מ'גייט זיין אין גלות, אבער ס'שטייט נישט וועלכע מין גלות, ס'דא א גלות פון א פלאץ, שטייט בן לוי גולה ממקום למקום, משכונה לשכונה. וואס איז די איכות הצער, ווי שטארק וועט זיין די צער, ס'דא אסאך מדריגות, פון ווען רעכנט זיך די גלות ביז ווען, וויפיל קינדער וועלן דארפן זיין אין די גלות פון כלל ישראל, די אלע פיר חשבונות האט דער אייבערשטער חישב את הקץ, ער גענומען די קלענסטע פון אלע, דאס מיינט פון ווען יצחק איז געבוירן געווארן א קליין קינד, ער פילט גארנישט קיין גלות, נאר מיט די עלטערן נעמען אים ארום איז עפעס א שטיקל גלות. און דער אייבערשטער האט גערעכנט נאר איין מענטש פון יצחק, ווען ער איז א baby, ער ווייסט נישט אפילו, און מען נעמט נאר אביסל ארום, און פון דעם איז געבליבן די תכלית יסורים פון געגעי זרחים. so לויט רבי חנן, חישב את הקץ מיינט, ער האט גערעכנט די ווינציגסטע. די בריסקער רב אין אגדה בית הלוי, ער פרעגט א אנדערע קשיא, וואס איז די צוויי numbers 400, אין די תורה טרעפט מען 430, ס'איז געווען 400 יאר, וואס איז 430? ווייל ביי די ברית בין הבתרים, פון ווען דער אייבערשטער האט געזאגט אברהם אבינו אז אין 30 יאר פון היינט פאנגט זיך ווען יצחק וועט געבוירן ווערן, וועט זיין 400 יאר, אבער וואס האט וואס האט דאס צו טון מיט די ענין פון יציאת מצרים? פון די גר יזרח די number 430. דעמאלטס איז די מהר"ל רעדט שוין וועגן דעם, די מהר"ל זאגט אז פון די צייט פון די גזירה, פון די צייט פון די גזירה די 30 יאר, האט אברהם אבינו שוין געשפירט ער איז שוין נישט אינדערהיים, ווייל ער ווייסט ער דארף גיין אין גלות, די עצם ידיעה אליין הייסט שוין א גלות. ווייל ס'הייסט ער ווייסט שוין איז שוין נישט דא. אזוי זאגט די מהר"ל. די קדושת לוי אין פסח זאגט כעין זה, אז א טאטע ווייסט אז זיין קינד דארף גיין אין גלות, האט די טאטע שוין צער, איז עס שוין א גלות פאר די טאטע. אבער די בריסקער רב זעהט זיך אויס נאך אלץ געבאדערט. okay, ס'איז 30 יאר גלות! וואס איז 430? ס'איז דא 30 plus 400, נישט 430. זאגט ער וואס איז די צוויי מספרים? איז די בריסקער רב לפי דרכו אלעמאל ס'דא צוויי דינים, ס'דא איין דין אז ס'דארף זיין 400 יאר גלות, דאס איז וועגן די גזירה 400 גלות, נאכדעם איז דא נאך א דין אז די גאולה דארף זיין פון יעצט ברית בין הבתרים אין 430 יאר, נאכאמאל, 400 גלות ווען ס'זאל זיין, פון יעצט ביז 430 יאר דארף זיין די דין גאולה, אזוי טרעפט מען אויך, ס'דא א זמן גאולה, א זמן גלות, ס'דא צוויי זמנים, און דער אייבערשטער האט געדארפט מאכן אז ס'זאל שטימען די צוויי זמנים, האט דער אייבערשטער געמאכט יצחק איז געבוירן געווארן אין ט"ו, און די ברית בין הבתרים איז געווען אויך ט"ו ניסן, האט ער געמאכט ס'זאל שטימען די חשבונות, so לויט די בריסקער רב קומט אויס, חישב מיינט ער האט געמאכט numbers, ס'זאל שטימען די numbers, דאס מיינט עס. און ער זאגט נאך מער, אין די 400 יאר אליין איז אויך געווען צוויי דינים, כי גר זרעך געווען 400 יאר, עבדים ועינו אותם איז נישט געווען קיין 400 יאר, דאס איז געווען די קושי השעבוד וואס האט משלים געווען די 400 יאר. אזוי לערנט די בריסקער רב. די בית הלוי אין פרשת שמות ברענגט מדרשים פארקערט, אז די גלות איז נישט נשלם געווארן, פאר דעם האבן היינט די גלות, און פאר דעם די נאכט פון תשעה באב פאלט אויס די זעלבע נאכט פון נאכט פון פסח, און פאר דעם זאגט די רמ"א מען עסט ביינאכט ליל פסח אייער, זכר לאבילות פון תשעה באב, און אלע מפרשים די גאון פרעגט וואס איז דאס יום טוב זמן חירותנו דערמאנט מען תשעה באב, זאגט די בית הלוי פונקט פארקערט. ווייל די גאנצע יציאת מצרים איז געווען א הכנה פאר אלע גליות צו וויסן אז מען גייט ארויסגיין, איז די עיקר הבטחה פון יצא ברכוש גדול איז נאכנישט געווען, ס'גייט זיין, און דעריבער מאכט מען א זכר די איי, מען עסט תשעה באב צו וויסן יא אז ס'גייט נאך זיין א גרויסע א גרויסע גאולה, כדי צו מחזק זיין אין בטחון אז א מענטש זאל זיך נישט משייאש זיין ווען ער זעט ווי לאנג און שווער זיין גלות איז, און דאס זאגט דער אייבערשטער צו משה אעקה אשר אעקה. אז זיי וויסן אז ס'גייט זיין א גאולה עתידה, און אן די גאולה פון יציאת מצרים וואלט מען נישט אנגעקומען צו דעם. איז די ביצה, די ענין פון די ביצה, דאס דערמאנט אונז א חיזוק אין אמונה און בטחון. איז אויב אזוי איז עס נאכנישט געענדיגט די גאולה, איז דא א סתירה, אנדערע מדרשים זאגן שוין נישט אין א קץ, אנדערע אין בית הלוי שטייט פארקערט אז ס'איז א בטחון אז ס'גייט זיין. איז די תירוץ, די יסוד די תירוץ איז. פשוט פשט, די חידא שטייט אין פרשת כי תשא און זרע שמשון אין פרשת בא, אז ס'דא א גרויסע חילוק פאר די חטא העגל און נאך די חטא העגל. פאר די חטא העגל האבן זיי געזאגט אוי ס'איז געווען שווער אין מצרים, ס'איז געווען קושי השעבוד, אזוי שטייט אין זרע שמשון, פארדעם האבן מיר נישט געטון מצוות, מיר זענען געווען אנוסים. אה, האסט געדינט עבודה זרה אלס אונס, פארוואס האסטו יעצט געדינט אלס עגל? דארף משלים זיין די יארן פון גלות, און ממילא, אדער לויט ווי ס'שטייט אין חידא, די תורה האט צובראכן געווארן אז מ'דארף נישט קיין שעבוד, אבער יעצט אז די חטא העגל איז צובראכן די קבלת התורה, דארף מען משלים זיין די קושי השעבוד. דאס איז די צווייטע מהלך, נאכאמאל, לויט רבי חנן, חישב מיינט ער האט געמאכט די ווינציגסטע, לויט די בריסקער רב, חישב די numbers. דא א דריטע מהלך און אסאך מפרשים, יעדע איינער על פי דרכו זאגט פשעטלעך אין די פסוקים און זוכט עפעס א חשבון. כ'וועל זאגן איינע פון זיי ווייל ס'איז זייער אינטערעסאנט, די עץ הדעת טוב, ס'איז א ספר פון די הייליגע רבי חיים וויטאל אין פרשת בשלח, ער ברענגט דיבור המתחיל עוד ירצה ויושע, אז די, פארוואס, ווי, ווי איז עס געווען 210 יאר, ס'האט געדארפט זיין 400 יאר? די תירוץ איז, פרעה האט געטון א גרויסע mistake, ער האט זיי ארויסגעשיקט פרי, ער האט זיי ארויסגעשיקט. אויב פרעה וואלט זיי נישט ארויסגעשיקט, זיי וואלטן נאר געגאנגען פאר דריי טעג און צוריק געקומען, וואלטן זיי געדארפט צוריק גיין צו משלים זיין. נאר פרעה מיט זיין אייגענע הענט, ווייל עס איז געווען די שווערע מכות, האט ער זיי ארויסגעטריבן. איז ממילא פאר דעם האט פרעה חרטה געהאט, וואס האט מען דא געטון, פארוואס האט מען זיי ארויסגעשיקט? דאס זאגט דער פשט, ויושע השם ביום ההוא, ויסר את מצרים, דאס מיינט שר של מצרים, דער שר פון עזה וואס האט געדארפט פייניגן די אידן פאר 400 יאר, האט ער געזען ווי ער איז געשטארבן, ויסר את יד הגדולה אשר עשה השם במצרים, דער אייבערשטער האט געמאכט שוין א חשבון געבן שטארקע מכות, במצרים מיינט פון די מכות, זיי געבן מכות כדי אז די פרעה זאל זיי וועלן ארויסווארפן, אז מען ווארפט זיי ארויס זענען זיי געווארן פריי. איז די חישוב וואס הקץ לויט אים קומט אויס אז זיי געמאכט א חשבון שטארקע מכות, פרעה זאל זיי ארויסווארפן, און ממילא זיי זאלן אויסגיין פריי. די ספורנו אין פרשת בא האט א פשוט פשט אויף די פסוק ליל שימורים, זאגט אז די אייבערשטער האט געווארט ווייל די אייבערשטער איז א חפץ חסד און ער האט געווארט ביז אידן זאלן זיין ווערד מען זאל זיי קענען ארויסלעזן, און ער זאגט אזוי ווי ס'שטייט אין הגדה שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ, זעה איך פון די ספורנו אז ער געטייטשט מחשב את הקץ ליל שימורים האט געווארט, די ספורנו איז א חידוש, פארוואס? ווייל דער ספורנו, אויב אזוי וואס שטייט נישט דער פסוק אין די הגדה ליל שימורים? און פארוואס האט דער בעל הגדה וואס איז געווען א תנא, פארוואס האט ער געביטן די ווארט פון די פסוק ליל שימורים צו חישב את הקץ? ער טייטש חישב, ער האט געווארט פאר די קץ. ער זאגט ווייטער, שטייט נאכאמאל אין די פסוק, הוא הלילה הזה לה' שימורים, אז ער אזוי ווי ער האט געווארט פאר די גאולה מצרים, ווארט ער פאר גאולת עולם, און דאס איז פשט ברוך שומר הבטחתו, ס'שטייט אין די פסוק צוויי מאל ליל שימורים, די ליל שימורים האט געווארט אין מצרים, און לעתיד לבוא, און דאס איז שווער צו פארשטיין, ווייל אויב נישט די בעל הגדה ברענגט דער פסוק, און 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 אויב אזוי דאס מיינט חישב את הקץ, און די ספורנו איז ממשיך, לכל בני ישראל לדורותם, בניסן עתידין ליגאל, בקיצור די אלע פיר פשטים האבן טייטשען אין חישב. אבער איין זאך, קיינער פון די מפרשים שטעלט זיך נישט וואס איז די ווארט לעשות. חישב את הקץ ל, יעדער האט א number, די רבי חנן האט א number אסאך קליינע יסורים, די בריסקער רב לייגט צוזאמען די numbers 400 און 430, די רבי חיים וויטאל זאגט חישב האט שוין גערעכנט פון די מכות אז פרעה זאל זיי ארויסווארפן, ספורנו טייטש חישב האט געווארט פאר די קץ, וואס איז לעשות? און דער מהר"ל תקש טייטש לעשות מיינט לגאול אותן, עס וואלט געדארפט שטיין חישב את הקץ לגאול אותן ווי שטייט כי גזר אחר ברז להם, דאס איז די עיקר. די תירוץ איז, לעשות מיינט די גאנצע פסוק פון אברהם אבינו, אבער די גאנצע פסוק איז נאר א טפל צו דעם, דאס איז נישט די עיקר, די רכוש גדול מיט אלע זאכן וואס שטייט איז נישט די עיקר, עס וואלט געדארפט שטיין ווי דער מהר"ל זאגט חישב את הקץ לגאול אותן, אונז אויסצולייזן אזוי ווי ס'שטייט כי גזר אחר און דאס ארויסלייזן, דאס איז די עיקר. אין די שירה זאגט מען אמר אויב ארדוף אשיג אכלק, און די מכילתא פרעגט וואס האט עס אין די שירה, די מעשה איז געווען פאר די שירה, די אויב פרעה האט געזאגט דאס איז פאר די שירה, די רוקח פרעגט פארוואס שטייט פינף אלף'ס, אמר אלף, אויב ארדוף אשיג אכלק איז פינף אלף'ס, קומט די תולדות אין פרשת ויקהל אויך סוף פרשת וישב און ברענגט פון הייליגע בעל שם טוב. שאלופו של עולם כאן בהסתר, דער אייבערשטער איז דא באהאלטען פינף מאל אין די פינף ווערטער. פארוואס? ווייל דאס איז די עיקר שירה, ווען מען האט געמיינט דער אייבערשטער כביכול איז א אויב איז ער געווארן א אוהב, מען האט געטראפן דער אייבערשטער בשעת אמר אוהב ארדוף, דארט ליגט די אלף, דארט ליגט דער אייבערשטער, דאס איז די עיקר שירה, א מענטש טרעפט אין זיין הסתר דער אייבערשטער, איז די גרעסטע מיתוק הדינים. ער ברענגט א משל פון א קעניג וואס וויל זען ווער ס'האט אים ליב, איז די קעניג אליין מאכט איינער זאל מורד זיין אין אים, ער מאכט א באבע מעשה, איינער זאל זיין א מורד במלכות, און יענער נעמט זיין מענטש און מ'גייט זיך אראפווארפן די קעניג פון בענקל, און ער כאפט נישט אז דער מלך האט עס אליין צוגעשטעלט, דער מלך וויל זען ווער ס'האט אים ליב, so ווען אמר אוהב, אין די אוהב ליגט פינף מאל אלופו של עולם. אבער פארוואס פינף? דאס איז נישט מסביר די תולדות פינף אלף'ס. ס'איז דא א זרע שמשון אין פרשת בשלח ער ברענגט די תורת חיים, אה, מ'דארף לערנען אינעווייניג, ס'איז א לאנגע תורת חיים אין דף היומי, מ'האט יעצט געלערנט חולין דף צדיק א', איז דא א מ, איך זאג די point פון די תורת חיים וואס ער זאגט, משונה'דיג. אין מצרים האט מען געדארפט זיין 430 יאר, פארוואס? ס'איז פינף מאל גמטריא אלוקים, אלוקים איז דין, אלוקים איז 86, 86 מאל פינף איז 430, פאר דעם שטייט אין די פסוק פינף מאל אלוקים, מען זאגט עס אין הגדה נאך ונצעק, נאך מען שרייט זיך אויס זאגט מען ויזעקו ותעל שועתם אל האלוקים מן העבודה, וישמע אלוקים את נאקתם ויזכר אלוקים את בריתו, ואת יעקב, וירא אלוקים את בני ישראל וידע אלוקים, פינף מאל שטייט אלוקים, דאס איז די גמטריא פון 430, און אונז האבן נאר געטון איין מאל אלוקים, נאך וואס מרים איז געבוירן געווארן. 86 יאר געווען די פיין אין מצרים, די עיקר עינוי געווען 86 יאר, פארוואס איז דאס? פארוואס האט מען נאר געהאט איינע? ווייל אידן האבן געהאט פיר זכותים אין מצרים, שטייט אין מדרשים, לא שינו שמם, לשונם, נישט גערעדט קיין לשון הרע, נישט קיין עריות, די פיר זאכן האבן פועל געווען אז מען זאל קענען אויסלעזן, מען זאל קענען בלייבן לעבן, און מיט משלים זיין די אנדערע פיר אלוקים'ס און די אנדערע פיר גלות'ן. און דאס איז די פיר כוסות ביי יוסף ווי ס'שטייט כפרחת, ס'איז געקומען שנעל געוואקסן די גפן ביי יוסף, ווייל אידן זענען נמשל לגפן, וואס טוט מען מיט וויין? מען צוקוועטשט די גפן און מען מאכט מיט דעם וויין, נאכדעם די וויין וואס מען צוקוועטשט, געטראטן אויף, גייט על שלחן מלכים, דאס איז די ד' כוסות, כוס גימטריא 86, כוס איז די זעלבע גימטריא ווי אלקים. וויבאלד ס'איז געפעלט פיר מאל אלקים, איז מען משלים פיר כוסות זאגן אה! רבונו של עולם האט ממהר געווען אונז ארויסצונעמען, און דאס איז ד' שערים של גאולה, און פאר דעם איז דא פיר כזיתים מצה, המוציא, און די אכילת מצה, און די כריכה און אפיקומן, ווייל מצה קומט אויף די שנעלקייט פון די גאולה צו ווייזן די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען שנעלער פיר מאל אלוקים, פיר מאל כוס. פאר דעם אין אברהם אבינו ווען די אייבערשטער האט מיט גערעדט צו אים האט ער געזאגט אין בחשיכה גדולה נופלת עליו, שטייט אין מדרש דאס גייט אויף די פיר מלכיות, און אויף דעם שטייט די הבטחה די אייבערשטער וועט אונז ארויסנעמען, ער האט אונז נאכנישט ארויסגענומען פון די אלע פיר מלכיות, דאס איז אקיה אשר אקיה. און ער לייגט צו א ווארט, אין די תורה שטייט עס עטליכע מאל כי השמד תשמדון, ווייל רחמנא לצלן די אנדערע פיר וואס איז געבליבן, פיר מאל 86, איז די גימטריא פון שמד, שין מם דלת, און דאס איז געבליבן נאך, די אייבערשטער ווארנט אונז אז מיר טוהן עבירות און מיר דארפן משלים זיין די די פיין וואס מ'האט געדארפט האבן, און די חידא לייגט צו אין עטליכע פלעצער פרשת כי תשא און פרשת וארא, אבער דאס מיינט ולא שמעו אל משה מקוצה, מקוצה איז גמטריא 430, און משה איז גמטריא 345, איינע מער פון שמד, ווייל משה איז די גואל, איז ער איינמאל מער ווי דעם. אין די ביאור הדבר וויל איך זאגען א מורא'דיגע ביאור וואס איך האב געטראכט. אלוקים איז דין, יעדער ווייסט עס. אויב מען צוטיילט דין אין האלב, שטייט אין ספרים ווערט חסד ורחמים. קל איז פון אלוקים, שטייט אלוקים אין האלב איז קל. קל איז חסד און רחמים, אזוי שטייט אין זוהר און רש"י. דער אייבערשטער האט אונז געגעבן איין 86 יאר פון ווען מרים איז געבוירן געווארן, מ'האט געארבעט זייער שווער אין מצרים, עס איז געווען דינים, געפערליכע דינים, די אנדערע פיר האט ער אפגעשטופט, ער האט געמאכט חסד ורחמים, נישט וואלט מען נישט געקענט בלייבן לעבן, עס איז געווען צו שווער, finished, האט ער געהאט רחמנות מיט השם צוריקצאלן, don't worry, צאלן די חובות שפעטער, האט עס געווען א חסד. איז אבער אזוי, פון די פיר אלוקים'ס וואס מען האט געדארפט אפצאלן די גמטריא שמד, איז ער האט עס צובראכן אין האלב, איז געווארן פיר מאל קל, אזוי טראכט איך פשט, קל איז חסד. וויפיל איז אלוקים? 86. וויפיל איז פיר מאל קל? קל איז 31. 31 מאל פיר איז 124. 124 גימטריא פיר מאל קל צוזאמען מיט אלוקים איז גימטריא 210 יאר. אונז זענען געווען אין מצרים 210 יאר, 86 פאר אלוקים, און די אנדערע יארן, די אנדערע 124 יאר געווען פיר מאל גימטריא קל וואס האט צובראכן די פיר אלוקים'ס אין צו האלב. דאס איז די ביאור דא באטראכט איך. פאר דעם זאגט מען אין הלל, אז מען קוקט אין הלל, וויפיל מאל דא הללוקה אין הלל? וויפיל מאל דא הללוקה? פינף מאל דא הללוקה אין הלל. וויפיל די גימטריא הללוקה? 86. אז מיר דאנקען די אייבערשטער פאר די פינף גאולות וואס האט ממתיק געווען די דינים וואס בצאת פון מצרים, דאס איז דאך ביי דעם איז פארענטפערט די בריסקער רב'ס קשיא, וואס דארף מען 430 יאר? וואס איז דאס 430? 400 יאר איז די געווען גזרה פון יצחק בן מצרים, די 430 איז די חשבון פון אלע גלות'ן צוזאמען, פינף מאל אלוקים און פיר כוסות, דאס איז דאס איז א גוטע חישוב וואס ער קעיט, ווי ער האט געשניטן אלוקים אין האלב און קעיל און אראפגעשטופט די רוב די גלות'ן, וחמשים עלו זאגט דער תורת חיים אמת, נאר א פיפטל פון די עיקר גלות האט מען געהאט אין מצרים. אבער מען דארף נאך פארשטיין פארוואס איז מרומז די אייבישטער פינף מאל די פינף מאל אלוקים דווקא אין די פסוק פון אמר אויב ארדף אשיג אחלק, דאס זאגט דער שמשון, פאר דעם איז דא פינף מאל אייבישטער'ס נאמען, ווייל די כנגד די פינף מאל אלוקים, פארוואס איז אין די פסוק לויט רש"י אין חומש דאס איז די כת הכשרים, די שוואכערע כת, ס'דא געווען דריי כתים אין מצרים, דארטן, זיי ווילן געלט, זיי ווילן א חלק שעה, זיי ווילן געלט, איז ווילן זיי נעמען די אידן, דארטן שטייט פינף מאל אלוקים, פארוואס איז עס דווקא דארטן? ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דאס וואס מ'האט געזאגט פון תורת חיים, אז ס'איז געווען פיר זאכן וואס אידן האבן געטון אין מצרים, רוב מדרשים ציילן די פיר, און זייער וויכטיג דאס צו וויסן, לשנות שמם, די נאמען, לשונם, זיי האבן נישט געטון עריות און לשון הרע. רוב מדרשים ציילן עס אזוי, אבער מדרש לקח טוב פרשת וארא לייגט צו א חידוש, עס איז נישט סתם פיר, ער זאגט פאר דעם איז דא פיר גאולות והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, במיוחד כנגד די פיר, ער האט א אנדערע פיר, אין אנדערע ספרים דא אנדערע מדרשים וועלכע ס'איז געווען תנא דבי אליהו פרק כג כד, אין זוהר שמות זאגט זיי האבן געהאלטן טהרת המשפחה, ס'דא אנדערע זאכן אבער די רוב מדרשים ציילן די פיר. וואס איז די ביאור פון דעם? משך חכמה פרשת בא זאגט, ווייל די זענען גדרים און סייגים, איז באקאנט די משך חכמה, פאר דעם פסח דארף מען אזוי מחמיר זיין, ווייל אוודאי עריות איז די עיקר הלכה, ער מיינט אז זיי מחמיר געווען אין די פיר זאכן, שמם לשונם און עריות און לשון הרע, אפילו די סייגים פון דעם. די מהר"ל זאגט נישט האט נישט מיט סייגים, די מהר"ל זאגט ווייל די זאכן האלטן א פאלק צוזאמען, מען רעדט לשון הרע, נישטא קיין אחדות, שמם, די נאמען, די לשון, די style, דאס האלט צוזאמען די מענטשען, חתונה געהאט, עריות, דאס האלט התחברות. אבער פון די מדרשים וואס מיר האבן געזאגט, זעהט זיך נישט אויס דווקא אלץ ווי די משך חכמה אדער מהר"ל, פון זיי זעהט מען אז ס'איז געווען א זכות, זיי האבן געטוהן פיר מצוות, האבן זיי באקומען פיר גאולות. מען דארף פארשטיין, מיר האבן געטון די אלע זאכן, די בית הלוי אין פרשת שמות האט אריכות, פונקט פארקערט, אז זיי האבן געטון עבודה זרה, זיי האבן נישט געמאכט קיין ברית מילה, זיי זענען געווען געגאנגען מגדלי בלוריות, גרויסע טשופס, ממש ווי גויים, און ס'איז א מורא'דיגע בית הלוי וואס ער זאגט דארטן, אז די גאנצע טעם פארוואס זיי האבן זיך בדווקא אזוי געטון, ווייל זיי האבן געוואלט איינמישן מיט די גויים, אויסזען ווי די גויים, זיי האבן געוואלט אויסזען ווי די גויים, זיי האבן זיך נישט געהאלטן. האט דער אייבערשטער געזאגט, אה, דו דו ווילסט מישן מיט די גוים, וועל מצרים דיך ממאס זיין, כדי זאלסט נישט קענען איינמישן. ער זאגט פשוט, טו דיין פסח און דיין מילה, איז טו מצוות, וועלן זיי די מלך ליב האבן. פאר דעם שטייט והשם נתן חן העם, נאכדעם זיי האבן געטון די מצוות, ווייל, און ער ברענגט דארטן מורא'דיגע ווערטער, פאר דעם זעט מען אין רומעניע, ס'ווערט די שנאה פון צו אידן פון גוים, ערגער און ערגער אלע יארן, פארוואס? א שנאה דארף ווערן ווייניגער נישט ערגער, די תירוץ איז ווייל מ'וויל זיין נאנטער מיט די גוי, די נאנטער וואס מ'וויל מיט די גוי, די אייבערשטער מוז צוטיילן, מאכט א שנאה. פון דעם זאגט ער ביי אונז אין די שטאט, זאגט עס געוואלדיג, אז מ'קען טון תורה ומצוות, אזוי רעדט דער בית הלוי אריכות דער יסוד. זעהן מיר אז זיי האבן יא געמישט מיט די גוים, מוז מען זאגן אז ביידע זענען אמת, אין איין וועג האבן זיי געוואלט זיין ווי די גוים, גאנגען מיט שופס, נישט מאכן א ברית, טוהן עבודה זרה ווי די גוים, אין די אנדערע וועג האבן זיי שינו שמם לשונם, אזוי מוז מען פארענטפערן די סתירה פון מדרשים. אבער די צו פארשטיין די ענין דארף מען וויסן אז דאס איז די זכות די פיר זאכן, יעדער ווייסט דאך, ס'איז דאך א פסוק אין חומש, די גאנצע זכות פון יציאת מצרים איז געווען תעבדון אלקים על הר הזה, מ'זאל טון קבלת התורה, דאס איז די זכות, און וואס זאגט ער די פיר? און די אמת איז די מכילתא פרעגט א ענליכע קשיא אין פרשת בא, דו זאגסט אז ס'איז אז די זכות פון די אידן איז געווען דם פסח און דם מילה, די צוויי זכותים האבן זיי ארויסצוגיין, פרעגט די מכילתא, האבן זיי האבן דאך געהאט פיר מצוות זיי האבן געטון, זאגט די מכילתא א אנדערע תירוץ, די פיר מצוות האבן זיי גארנישט געהאלפן, ווייל זיי האבן געדינט עבודה זרה, און אז מען דינט עבודה זרה איז אזוי ווי מען איז כופר אין די גאנצע תורה, איז אלע פיר גארנישט ווערט, האבן זיי געדארפט טון דם פסח דם מילה, משחה, פסח איז כנגד עבודה זרה, אפמעקן זרע עבודה זרה פון מצרים, און מען קען אויסגעלייזט ווערן, אבער ס'איז א מחלוקת. און די מדרש פון תהלים ברענגט ק י ד, ברענגט אלע שיטות צוזאמען, בזכות התורה, בזכות דם פסח און דם מילה, בזכות די פיר זאכן, און נאך זכותים. וואס איז די הסבר? די שך אין פרשת בא זאגט אז מען דארף טון איין מצוה זאל ברענגען נאך א מצוה. דאס מיינט, אוודאי די עיקר יציאת מצרים איז אלס קבלת התורה, אבער זיי זענען דאך נישט געווען ראוי לכך. אויס די פיר זאכן וואס זיי האבן געטון זענען אזוי חשוב פאר די אייבערשטער, זיי האבן געטון עובדי עבודה זרה, נישט קיין ברית מילה, זעען אויס ווי גוים, אבער עפעס האבן זיי געטון, האבן זיי געהאט א זכות אז זיי קענען קומען טון דם פסח און דם מילה, וואס די מהרל איז מסביר, מילה ווערט מען א עבד, מען האט א סימבאל מען איז א עבד, און נאכדעם מיט פסח ווערט מען א עובד, מען הייבט אן טון די מצוות, זיין א עבד אן טון גארנישט איז גארנישט, זיין א עובד איינמאל איז אויך גארנישט, מען מוז זיין א סטעמפל עבד, מילה, און עובד מיט פסח, און נאכדעם קומט קבלת התורה. דאס איז אלס צוזאמען, אבער קומט דאך אויס אלע מדרשים וואס מען האט גערעדט אז ס'איז געווען פיר זאכן אין מצרים וואס זיי האבן געטון, און דאס האט גורם געווען אז דער אייבערשטער זאל זיי קענען אויסלייזן, אבער דא א מהלך אין פרקי דרבי אליעזר אז ס'איז געווען דריי זאכן, און זאגט זיינע דריי זאכן, און דער רוקח נעמט דעם מהלך זייער שטארק, און ער בויט מיט דעם געוואלדיגע יסודות. און דאס איז א סתירה, דא שטייט פיר זאכן און דא שטייט דריי זאכן, און מיר זעען די גאנצע פסח יום טוב גייט ד' כוסות, ד' בנים, ד' קושיות, און די אנדערע זייט איז דא א גאנצע ליסט פון דריי, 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 איז עס דריי אדער פיר? וויל איך ערשט זאגן די יסוד פון די רוקח אז אלעס אין יום טוב פסח איז דריי, די רוקח שרייבט אין פרשת בא, מען דארף האבן דריי כזיתים, כזית מצה, כזית מרור, כזית פסח. פארוואס? ווייל זיי האבן געטון נאר דריי מצוות אין מצרים, לא נחשדו על העריות, נישט קיין לשון הרע, לא שינו שמם, לשונם נעמט איר ארויס. וואס איז פשט אין די רוקח? אדער ער איז סומך אויף פרקי דרבי אליעזר, ס'איז דריי. אדער ס'איז דריי מיני סוגים, אין שם איז נכלל לשונם, לשון הרע האלט צוזאמען די עולם, עריות איז קדושה, און שם איז די סימבאל פון אידן, די לשון מיט די שם איז די זעלבע זאך, פאר דעם איז מדרש אין לקח טוב איז די איינציגע וואס ברענגט אראפ לא שינו לבושם, ס'איז נישטא קיין אזא זאך אין די מדרשים, לקח טוב איז די איינציגע וואס ברענגט עס אין פרשת וארא, לבוש איז אויך איין זאך, איז די רוקח האט געציילט דריי, אדער קען מען זאגן. ווי מ'וועט באלד זעהן אז די לשונם דאס האט צוטוהן מיט קבלת התורה, די לשון פון די תורה, דאס איז נישט בכלל וואס איז געווען אין מצרים, אבער אלנספאלס די די רוקח ברענגט פאר דעם איז דא דריי כזיתים, פאר דעם איז דא דריי בלוט, דם פסח, דם מילה, דם חגיגה, פאר דעם איז דא דריי מזבחות, די משקוף און די צוויי מזוזות הייסן דריי מזבחות. נאך א רוקח זאגט ער, ס'שטייט די ווארט לאות, א' סוף, ווייל ס'איז געווען 401 יאר פון יצחק'ס ברית ביז די ברית פון מצרים, לכאורה ווייל ראש חודש ניסן איז א נייע יאר, נאכדעם זאגט ער אז ס'איז געווען דריי מצוות פון בלוט, דם פסח, דם מילה ודמו של יצחק. די בלוט פון יצחק דאס רעכנט מען פון דריי, אנדערש ווי די פריערדיגע רוקח, ווייל די גמרא זאגט אין מצרים איז נישט געווען קיין דם חגיגה, דם, ער זאגט רעכנען דמו של יצחק אנדערש, דאס הייסט היינט איינער מאכט א ברית האט חגיגה אין פסח, מען דארף מאכן א ברית פאר מען מאכט א קרבן פסח, איינער וואס האט נישט, דעמאלטס איז געווען דם פסח דם מילה דמו של יצחק, זאגט ער פארדעם איז דא דריי מאל דמי חיי, דריי מאל בלוט, די דריי בלוטן. בדמי חיי איז גמטריא חי אלקים ווי מ'האט געזאגט אז די דריי. אז דריי גלות'ן, ס'דא פינף אלוקים, אבער דריי איז חי אלוקים בדמי חיי. בקיצור המעשה, ער זאגט ווייטער נאך זאכן, ער זאגט פארוואס דארף מען פיר טעג ווארטן מיט די קרבן פסח פון פאר פסח ווען איז שבת הגדול פיר טעג פאר פסח, ווייל ס'איז געווען די דריי מצוות, שמם, עריות און לשון הרע, און אויך האט מען צוגעגרייט דם מילה דעמאלטס פאר די דם פסח, דאס רעכנט ווי פיר, און וויבאלד אין מצרים זאגט ער געווען זויען דריי מצוות, פארדעם די פסח ווערט נשחט מיט ג' כיתות, הערט ווערטער? די גמרא זאגט דאך אז מען שעכט די קרבן פסח מיט דריי כיתות, מען לערנט עס אויס פון קהל, צען מענטשן, עדת, צען מענטשן, ישראל, צען מענטשן, איז געווען דריי groups פון קרבן פסח, פארוואס דריי? אלעס די זעלבע זאך, זיי האבן געטון דריי זאכן, דריי כזיתים, ס'איז דא דריי בלוט, דריי מזבחות, דריי קהל, אלעס איז דריי. דארף מען פארשטיין ערשט פאר מען גייט ווייטער, וואס איז דאס טאקע, ער האט אלעמאל מיר געבאדערט, פארוואס האט געדארפט זיין אז מיר ווייסן אחדות אלע צוזאמען, נו, איין group, מען פארמאכט די טיר פון בית המקדש, מען דארף ארויסגיין, מען דארף א צווייטע group, מען דארף א דריטע group, פארוואס דארף מען דריי? ער זאגט ווייל די דריי מצוות, וואס מיינט, וואס איז די חילוק צווישן קהל און עדת און ישראל? וויל איך מסביר זיין, איר זעט אמאל א שול הייסט קהל עדת ישראל, יעצט וועט איר פארשטיין פארוואס. ווען ס'שטייט אין די תורה קהל, אזוי מיין איך, ווען ס'שטייט אין די תורה קהל, קהל מיינט מען נעמט צוזאמען מענטשן, נישט דווקא פאר איין מטרה, נישט דווקא פאר איין סיבה, פאר דעם שטייט אין פרשת שלח, הקהל קחו כאחת לכם ולגר הגר, אפילו א גר, א קהל מיינט מען נעמט צוזאמען אסאך מיני מענטשן, ס'קען זיין צען טעמים פארוואס, מען וויל האלטן צוזאמען. עדה, ווען ס'שטייט עדה, עדה מיינט איך נעם עס פאר איין טעם, פאר דעם ביי קורח שטייט איבעראל עדה הרעה הזאת, עדה, זיי האבן געהאט איין טעם, זיי ווילן זיך דינגען מיט משה, אפילו שטייט אויך דארטן ויקהל אליהם קורח את כל העדה, ער האט צוזאמגענומען אלע מיני מענטשן, ווייל בשעת ער האט זיי צוזאמגענומען האבן זיי נאכנישט געווען זיכער זיי ווילן קומען, ער האט זיי צוזאמגענומען זאל ווערן א עדה, האבן איין מטרה. ממילא מיט דעם פארשטייט מען שוין פארוואס איז די דריי, פארוואס קהל איז כנגד שלא דיברו לשון הרע, לשון הרע מאכט פירוד, קהל נעמט צוזאמען די מענטשן. ישראל איז כנגד לא שינו שמם, ווייל מען זעט שמם מיינט די חשיבות, די מהות, די גרויסע מדריגה, דאס איז שמם. עריות מיינט מען איז נישט dedicated, מען איז נישט בטוח מיט די פרוי צו די מאן, מען האט חתונה געהאט בלייבט מען צו די מאן. אונז אידן זענען עדה צו די אייבערשטער, מען איז dedicated פאר איין מטרה אז כלל ישראל באלאנגט צו די אייבערשטער, מען איז נישט מחליף די אייבערשטער נישט מחליף אונז פאר אנדערע פאלק, און אונז זענען נישט מחליף די אייבערשטער. דאס זענען די דריי זאכן, צוליב די דריי זאכן פונקטליך שמם און לשון הרע און איסור עריות האט מען געהאט קהל עדת ישראל. דער רוקח זאגט, פאר דעם איז שלוחו של אדם כמותו, ער זאגט ס'איז גמטריא פון די פסוק זאגט ער, פארוואס לערנט מען נישט שלוחו של אדם כמותו פון קרבן פסח, די גמרא אין קדושין, ווייל דא איז קהל עדת ישראל, כל ישראל רעדים זה לזה, לערנט מען עס נאך אזוי מיין איך. אבער בקיצור דער רוקח האט א יסוד נפלא, אז אלץ איז געווען דריי. אזוי ווייט גייט דער רוקח? אונז ווייסן דא פיר גאולות, ניין? דריי גאולות. הוצאתי והצלתי וגאלתי, דריי גאולות. ווי אזוי? ער זאגט אזוי, הוצאתי איז אברהם אבינו, שטייט הוצאתיך מאור כשדים, שטייט די ווארט הוצאה. הצלתי איז יצחק, בזכות יצחק, שהוצל בעקידה, געראטעוועט געווארן די עקידה. גאלתי איז יעקב ווי שטייט המלאך הגואל, גאולה. ער איז נישט מסביר לקחתי. רוקח לאזט עס אפ. ווייס נישט קיין פשט. האב איך געזען אין כלי יקר אין וארא, ער ברענגט נישט די רוקח, ער זאגט כעין זה. ס'איז געווען דריי גזירות אין מצרים אליין. גר, זי איז רחב בארץ מיט א פרעמדע, עבדים מיט ארבעטער, ועינויים מיט פייניגען. זאגט ער אזוי. זאגט ער די דריי, די דריי אבות. אברהם אבינו איז געווען א גר, ער איז אוועקגעגאנגען פון זיין שטאט, יצחק האט געטון עבודה, עקידת יצחק איז כנגד ועבדום, מען זאל נישט דארפן ארבעטן אין מצרים, און יעקב, בזכות יעקב שסבל עינויים כל ימיו, ער האט געהאט די מערסטע פיין זיין גאנץ לעבן, און מען געראטעוועט געווארן פון די פיין פון מצרים. אבער ולקחתי זאגט ער, לקחתי מיינט דיבוק אלוקי, אלע אבות איז געווען אייניג, פארדעם האט עס מיט אלע אבות, אזוי זאגט ער, קען מען זאגן דא אויכעט, ס'איז דא דריי זאכן אין מצרים אליין, די פיין פון מצרים איז גירות, עבדות און עינוי. לקחתי שם מדריגות, קבלת התורה, דאס הויכע מדריגות, דאס איז נישט די עצם גאולה הגשמי פון די פיין, אזוי זאגט די כל בו, לקחתי איז רוחניות, די דריי איז גשמיות און לקחתי איז רוחניות, אבער קומט דאך אויס דער רוקח זאגט דא אז די דריי זאכן אין מצרים זעהן מצות האט גורם געווען דריי גאולות, נישט פיר, דריי גאולות, לקחתי איז א באזונדערע זאך. נאך א זאך זאגט דער רוקח און אזוי זאגט דער בעל הטורים, הפלא'דיגע זאך, אהיה אשר אהיה, א' ה' י' ה', פארוואס איז דאס די אותיות אהיה? אז דאס איז די סוד פון די גאולה, א' איז אברהם אבינו, ה' צוזאמען מיט ה' איז גמטריא י' די ערשטע אות פון יצחק, און די י' איז כנגד יעקב, די גמטריא פון אהיה איז די אותיות אברהם יצחק אברהם יצחק יעקב, ווייל זיי האבן די בשר'ס די גאולה. רבותי, ס'איז נישט קיין שווערע קשיא, פארוואס נעבעך איז יצחק צוטיילט? די ה' צוזאמען מיט די ה' איז יצחק, י' פון יצחק, די י' פון יצחק, אברהם איז א', יצחק איז י', ער באקומט צוויי ה'ס, מען צוטיילט אים, און יעקב איז די נעקסטע, פארוואס? עס דארף א גרויסע הסבר, אבער בקיצור מעשה, מיר זעהן דא א גאנצע ליסט פון מדרשים פיר גאולות, און דער רוקח לייגט אוועק דריי, דארף מען פארשטיין, פיר אדער דריי? וואס איז דאס? אין די פסוק אליין זעהט מען א חילוק, והוצאתי והצלתי וגאלתי איז איין פסוק, די דריי צוזאמען איז איין פסוק, ולקחתי איז א באזונדערע פסוק, און דער רוקח פרעגט שוין די קשיא, זאגט ער, ביי די פיר חיות פון די תורה איז אויך צוטיילט, אין דברים ס'שטייט את הגמל את הנרבץ ואת השפן איז איין פסוק, ואת החזיר איז א אנדערע פסוק, זאגט דער רוקח, ווייל גמל הנרבץ שפן איז אויף די ערשטע דריי גלות אין בבל מדי יוון ס'איז געווען צוזאמען איין זמן, און אדום איז א באזונדערע, דאס איז ולקחתי א באזונדערע פסוק, פאר דעם אין די הגדה איז די ערשטע דריי צוזאמען, פאר די סעודה, מיט די סעודה, אלץ מיט די סעודה, און ולקחתי הלל איז באזונדערע זאך, ווייל אין די פסוק איז עס אנדערש, אזוי זאגט די רוקח. אבער פשוט פשט אן די רוקח קען מען זאגן, אזוי ווי מ'האט געלערנט פריער, די כל בו זאגט, די ערשטע דריי איז גירות, גירות עבדות און עונה, די דריי איז געווען אין מצרים, ולקחתי איז א רוחניות'דיגע זאך, ממילא איז עס צוטיילט. און פאר דעם פארשטייט מען, ס'איז דא צוויי numbers דא, צוזאמען מיט די רוחניות און די תכלית מיט ולקחתי איז דא פיר גאולות טאקע. Right? אבער די זאך אין מצרים אליין איז געווען דריי, גירות, עבדות און עונה, א פרעמדע, ארבעטן שווער און פיין, דאס איז דריי איז מצרים. איז קען מען זאגן אזוי זייער פשוט, והוצאתי והצלתי וגאלתי איז כנגד די דריי אבות און די אלע דריי מצוות וואס איז געווען אין מצרים, ולקחתי, דאס איז שוין רוחניות, דאס איז קבלת התורה, דאס איז כנגד שלשינו לשונם, די לשון הקודש, וואס דאס די הייליגקייט פון די לשון קומט פון די תורה, איבער דעם רעכנט נישט די רוקח, ווייל דאס איז נישט געווען אין מצרים אליין, דאס איז א באזונדערע זאך. איר דארפט פארשטיין, קוקט אויס די דריי איז די עיקר, ולקחתי איז קבלת התורה, איז א באזונדערע זאך. א צווייטע וועג קען מען פארענטפערן די חילוק צווישן דריי און פיר. די מהר"ל אין פרק ס' זאגט, די דריי מצוות פסח מצה מרור איז כנגד דריי אבות, און די פיר כוסות איז כנגד די אמהות, פארוואס? די עצם גאולה אליין, דאס איז מצה פסח מרור, ד' כוסות איז א מדריגה העכער די גאולה, ווי אזוי איז די גאולה געווען א מדריגה השלימה, די מדריגה און די מדריגה ברוחניות בגשמיות, און ממילא דאס איז כנגד די אמהות, ווי ס'שטייט אין פסוק אשתך כגפן פוריה, טרינקט מען וויין פאר די ד' כוסות. איז אויב אזוי ער מסביר פארוואס די דריי איז טאקע פסח מצה מרור מיט זיין וועג, ער מסביר פסח איז יעקב און יצחק האט אנגעפאנגען די יסורים און אברהם אבינו איז מצה ווייל ער איז נבדל מן השעיר, אבער איך וועל זאגן א אנדערע וועג ווייל די מהר"ל אליין זאגט אז מדרשים שטייט אנדערש אין פרשת בא, אברהם אבינו איז מצה ווי שטייט אין דעת זקנים בעלי תוספות אז פאר דעם איז עס דריי מצות ווייל שלש שערין ער האט געגעבן פאר די מלאכים דריי שערין. פון מצה האט ער געמאכט, ס'איז געווען פסח. יצחק, עס שטייט בפירוש אין מכילתא פרשת בא וראה את הדם וועלכע בלוט? די דם פסח, דמו של יצחק, אזוי שטייט אויך אין רוקח, איז זעהט מען אז די קרבן פסח איז כנגד יצחק, און די מרור איז כנגד יעקב, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין כלי יעקב ווייל ער האט געהאט די מערסטע יסורים. פסח, מצה, מרור די דריי אבות. פארשטייט מען נאך א וועג, וואס איז דריי און וואס איז פיר? דריי אבות, פיר אמהות. פנימיות התורה, א קבלה, איז דא נאך א וועג צו פארשטיין די זאך. אין די אריזל שטייט א גאנצע חטא פון מצרים איז געווען צו מתקן זיין אדם'ס חטא, און זרע שמשון הגדה של פסח ברענגט פון מקובלים פון ילקוט ראובני, א אדם הראשון האט פוגם געווען אין דריי אלף'ס, אלופו של עולם, די אלף פון אדם, מען נעמט אוועק אלף פון אדם בלייבט דם, בלוט, מען נעמט אוועק אלף פון אמת, בלייבט מת, ער גייט שטארבן. מען נעמט אוועק אלף פון שם אדני, בלייבט דין. דאס מיינט אז אברהם אבינו ווען ער האט געטון זיין חטאים, האט ער, אדם הראשון האט ער פוגם געווען אין אדני וואס דער אייבערשטער פירט די וועלט בדרך הטבע און ער מאכט אויך ניסים זמניים, און ס'איז געווארן פון אדני דין. ער האט פוגם געווען אין אדם אין די השגחה פון דער אייבערשטער אויף דעם מענטש אליין און ס'איז געווארן דם בלוט. און האט פוגם געווען אין אמת וואס דאס איז די שם הוויה וואס דאס איז נצחיות. און וואס ווי איז ער מתוקן געווארן? מיט פסח מצה מרור די דריי ווערט מתוקן דאס איז די גאנצע מצרים און מען מתקן די דריי פגימות פון די דריי אלף'ס מיינט דריי מאל די אייבערשטער'ס נאמען מיט פסח מצה מרור ער האט און זרע שמשון האט זיין וועג איך וועל זאגן מיין וועג ווי אזוי ס'איז מתקן. פסח, אז מען נעמט די דם, בלוט פון פסח, מען ברענגט אריין די אייבערשטע אלופו של עולם, ווערט עס אדם, אתם קרוים אדם. אדער קען מען זאגן, דם איז גמטריא פון אב, אם. עס איז דא דריי שותפים אין א מענטש, און מען נעמט צוזאמען די אייבערשטע ווערט מען א מענטש, דאס איז קרבן פסח, מען איז זיך מקריב פאר די אייבערשטע. בקיצור, דורך דם פסח, וואס דאס איז די עיקר פון די קרבן, ברענגט מען די אלף, איז מתוקן געווארן אדם זיין נאמען. די צווייטע זאך איז, מצה מאכט מען שנעל, דאס איז פארקערט פון דין, און אויך די זוהר זאגט מצה איז לשון מצה מריבה, דאס שלאגט זיך מיט די מקטרגים, איז פון דין איז געווארן צוריק אדני, די אלף צוגעלייגטע דין איז געווארן די אדני, ווייל מיט מצה האט מען זיך געשלאגן כנגד מקטרגים. מרור איז גמטריא מוות, מרור איז גמטריא מת. אן א ו', און ממילא אז מ'לייגט צו דער אייבערשטער איז אמת, אז דער ווייסט דער אייבערשטער איז אין אלע מיינע מראות, דער אייבערשטער נעמט מען ארויס, און דער אייבערשטער איז מיט מיך, ער איז נצחי, ער ווייסט וואס ס'איז, איז מען מתקן אמת אז מ'ברענגט די אייבערשטער. בקיצור, מ'ברענגט אריין די אייבערשטער דריי מאל איז מתקן חטא פון אדם הראשון וואס דאס האט גורם געווען די גאנצע יציאת מצרים. פארוואס טאקע דריי? האבן מיר פינף מאל אלף פון אמר אוהב ארדף אשיג אחלק, וואס דאס איז כנגד די פינף מאל אלקים, די פינף גלות'ן, און מיר האבן דריי מאל מתקן זיין מאדים, וואס איז די דריי? ווי האב איך געזאגט איז פשוט, ס'איז דא דריי זאכן געווען אין מצרים אליין, כגר ועבדים וענו, ס'איז דא דריי גאולות פון מצרים והוצאתי והצלתי וגאלתי ווי אזוי די רוקח זאגט, און ס'איז דא פינף וואס דאס איז די גאולה העתידה די 34 יאר. אבער למעשה דארף מען פארשטיין, אוי פארשטייט מען שוין דריי וועגן די פיר און די דריי, דריי אבות, מען פארשטייט עס, גוט, אבער וואס צוליב די דריי ווערט אלס דריי? וואס איז די numbers דא? די בכלל די עצם זאך פון מספר, ווייל ס'איז געווען דריי איז דא דריי דעם און דריי דעם און דריי דעם, ווייל ס'איז געווען פיר איז דא פיר, איך מיין וואס איז דאס מען ציילט דא חשבונות? מען געטון זכות און ממש זכות, וואס איז דריי איז דריי און פיר איז פיר? רבותי איך וויל זאגן א מורא'דיגע מורא'דיגע חידוש נפלא. משונה'דיג. דעת זקנים בעלי התוס' פרשת בא, פארוואס האט מען דריי מצות? פארוואס האט מען דריי מצות? זאגט ער, הא? זאגט ער, זכר לשלושה אבות. איר הערט א מעשה? אונז ווייסן כהן לוי ישראל, זאגט ער ניין, דעת זקנים בעלי התוספות. די ערשטע מצה איז אברהם, די צווייטע איז יצחק, און די דריטע איז יעקב. איז נע וואס איז יצחק די יחץ? וואס האט מען צוטיילט יצחק? האב איך געטראכט, די גמרא זאגט אין שבת, און נאכדעם האב איך עס געטראפן אין שער יששכר פון די מונקאטשער, שבת פ ט, אז יצחק האט געזאגט פלגא עלי ופלגא עלך, ווען משיח וועט קומען, ער וועט אויסבעטן, נעם אויף מיך האלב די עבירות, יצחק זאגט פאר די אייבערשטער, איך נעם האלב די עבירות אויף מיך, און רבונו של עולם דו נעם האלב, ער איז דער וואס בעט אויס די גאולה העתידה, איז פארדעם צוברעכט מען זיין מצה אין האלב, ווייל יצחק איז ער זאגט פלגא עלי פלגא עלך. זייער א שיינע רמז, און מיט דעם פארשטייט מען שוין, געדענקסט איך האב געפרעגט פריער די קשיא פון אויף די רוקח, וואס מיינט אהיה אשר אהיה, א' איז אברהם אבינו, די י' איז יעקב, און יצחק איז ה' מיט ה' צוזאמען י', פארוואס איז יצחק צוטיילט? ווייל יצחק איז די צווייטע מצה, יחד וואס מען צוטיילט אים, ווייל ער איז דער וואס פועלט די גאולה יעצט, און אויך די פועלט די גאולה העתידה, איז דא ה' און ה', איז דא א יחץ, דא לחם עוני יעצט און אפיקומן פאר שפעטער. און ס'איז טאקע געמאכט געווארן אין די צווייטע כוס, ווען מאכט מען יחץ? ביי די צווייטע כוס וואס איז וצלתי, וואס שטייט אין רוקח אז וצלתי דאס איז די צווייטע כוס כנגד יצחק, דעמאלטס מאכט מען זיין יחץ, מען צוטיילט די מצה אין האלב, ווייל יצחק איז צוטיילט אין האלב. אבער די דעת זקנים בעלי התוס' זאגט נישט דאס די זאך אז ס'איז האלב און האלב די פשט על פי די גמרא, פארוואס נישט? ווייל דאס איז א גוטע חשבון אויף לעתיד לבוא, די עיקר גלות טאקע אויף לעתיד לבוא, אבער וואס איז מצרים, די גלות פון מצרים, די לחם עוני דארף מען צעטיילן אין האלב? לייגט צו דעת זקנים בעלי התוס' א נייע פשט, אי רבותי פארוואס צעטיילט מען די מצה אין האלב? פארוואס? אונז ווייסן לחם עוני, לחם עוני, ער ברענגט צו די טיש א האלבע מצה. וואס דארף מען ברענגען א גאנצע מצה? מיט אזא שווערע ארבעט מיט גאנצע מצות, לוי יצחק באקומט א האלבע מצה, וואס איז די פראבלעם? דארף נישט זיין קיין שאלה, וואס דארף מען עס צוברעכן אויב עס איז נאר לחם עוני? פון די על פי פשט פון די כל בו איז משמע אז א ארעמאן ער ברענגט נישט די האלבע מצה, אפילו ער האט א גאנצע צוברעכט ער עס אויך אין האלב, א ארעמאן איז אזוי ארבעט ער, ער נעמט א גאנצע, אה צופיל, לאמיר אוועק לייגן האלב, דאס איז א חלק פון די לחם עוני, דאס על פי פשט, דאס שטייט אין כל בו. אבער וואס דארף מען צוברעכן האלב? הער וואס דעת זקנים בעלי התוס' זאגט, זאגט דעת זקנים בעלי התוס', וביציעתו זכר לקריעת ים סוף וירדן שנבקע בפסח, ווען מען צוברעכט די מצה זכר לקריעת ים סוף, קריעת ים סוף איז געווען שביעי של פסח, מען צוברעכט פאר די סדר צוברעכט מען שוין פון קריעת ים סוף, פשטות מיינט ער, ווייל די עיקר גאולה איז געווען ביים סוף ביי קריעת ים סוף, האט מען שוין יעצט אינזין, אדער ווייל ס'איז א סדר פאר גאנץ יאר, אדער ווי שפת אמת זאגט אז פון יציאת מצרים האט מען זיך געלערנט ווי צו טון א עבודה בשעת קריעת ים סוף, אבער דאס איז א חידוש, אין ספר ויגד משה שטייט, מנהגינו לומר בשעת בציעת הפת כך קרע השם את הים על י"ב כרעין ויצאו ממנו בני ישראל ביבשה, מען זאגט אז דאס איז פון קריעת ים סוף. רבותי, אין כף החיים סימן תע"ז ברענגט ער אראפ אז איינער גייט אויף א ים, מענטשן פלעגן נעמען שטיקלעך פון די אפיקומן ווען זיי פלעגן גיין אויף א שיף, ווייל אויב די ים ווארפט גרויסע כוואליעס וואסער, נעמט מען די מצה פון אפיקומן און מען ווארפט עס אריין און די וואסער סטאפט. פארוואס? וואס איז פשט? ווי דעת זקנים. די וואס די מצה פון אפיקומן איז זכר ליחץ, וואס דאס איז פון די יחץ וואס מען מאכט קריעת ים סוף. רבותי ווען מען שטייט ביים סדר מען צוברעכט די יחץ, דו מאכסט קריעת ים סוף! דו פועלסט קריעת ים סוף! מיט די מצה קען מען סטאפען א וואסער, אזוי שטייט אין כף החיים. פאר דעם די גרויסע צדיקים האבן גוט אויסגעפועלט ישועות מיט די יחץ, פאר דעם בשעת יחץ און שפעטער מיט די אפיקומן וואס קומט פון דעם, דאס איז די די סגולה פון פרנסה און די סגולה פון קריעת ים סוף, ווייל מען מאכט קריעת ים סוף, יעצט פארשטייט מען עס. וואס איז פשט טאקע קריעת ים סוף? פארוואס איז יצחק דער קריעת ים סוף? פארוואס איז דער גאנצער יחץ אלץ איז אים, ער דארף אפיקומן דא אנפאנג די סוף? אין ילקוט בשלח, רמז רמ"א שטייט, ווען אידן איז ארויס פון מצרים, דער מלאך עוזר, דער שר של מצרים איז געקומען און געזאגט, אוי, דו קענסט נישט גיין, דו מוזט צוריק גיין. האט דער אייבערשטער געענטפערט, כבר גלה וידוע שמשנולד יצחק נעשו גרים, און מען האט שוין געענדיגט די 400 יאר, און דעמאלס האט דער אייבערשטער געזאגט מען מוז אריבערגיין די ים ויושע השם ביום ההוא. וואס איז פשט? די גאנצע קריעת ים סוף, די גאנצע גאולה קומט ווייל יצחק האט אנגעפאנגען די גירות, פון אים האט זיך אנגעפאנגען און צוליב אים האט זיך געענדיגט פרי די גאנצע גאולת מצרים. so די גאנצע יציאת מצרים, די גאנצע קריעת ים סוף שטאמט פון אנפאנג פון גירות יצחק, אז ער וואלט נישט אנגעפאנגען דעמאלס די גירות וואלט עס געווען נאך א פופציג יאר, נאך א הונדערט יאר. ס'איז אנגעפאנגען פון אים, האט ער גורם געווען דורך אים די גאנצע גאולת מצרים און קריעת ים סוף. פאר דעם פארשטייט מען נעמט די קליינע מצה פון לחם עוני, מען הייבט אן די לחם עוני די אנפאנג מצה וואס דאס איז די אנפאנג פון די גלות, ס'האט אנגעפאנגען כגיא זרח עס האט אנגעפאנגען פון יצחק, און די צווייטע די גרויסע חלק וואס איז זכר לקרבן פסח וואס דאס איז יציאת מצרים די קריעת ים סוף, דאס איז שפעטער ביים סוף, דאס איז די גרעסערע דאס איז די עיקר גאולה, די קליינע לחם עוני איז די זכר פון אז ס'האט אנגעפאנגען פון יצחק וואס דאס האט גורם געווען אז ס'זאל ענדיגן די קריעת ים סוף דורך יצחק. קומט דאך אויס די ערשטע מצה איז אברהם אבינו ווי ס'שטייט אז ער געהאט די שלש סאין די מצה בשעת פסח, יצחק די צווייטע מצה די לחם עוני וואס איז די גר אין די אנפאנג די קליינע און נאכדעם קרבן פסח און אפיקומן ביים סוף, יעקב די דריטע מצה נוצט מען פאר כורך, פארוואס נוצט מען עס פאר כורך? ווייל יעקב האט דאך געהאט אלע מרירות ווי ס'שטייט אין. אין די כלי יקר, ער געהאט עיקר מרירות, נוצט מען זיין מצה. און פאר דעם פארשטייט מען די אפיקומן, זאגט דער שפת אמת, טל ל"ז, אז די כי נס יציאת מצרים היה הכנה לכל הגאולות, לכן מטמינים קצת המצה על אחר הסעודה, דאס איז יצחק, מיט פועל געווען. פאר די ווייטערדיגע גאולה, פאר די גאולה העתידה, ער אנגעפאנגען, ער איז פון די אנפאנג ביזן סוף. רבותי, ביי דעם מיין איך פארשטייט מען פארוואס גנב'עט מען די אפיקומן, די חק יעקב ברענגט די מנהג חוטפי מצה, גנב'עט מען ליל הסדר, גנבים! די מדרש רבה אין בא ט"ו י"א שטייט, ט"ו ניסן פסח, בו נגאלו, בו עתידין ליגאל, בו נולד יצחק, בו נעקד יעקב, און נעקד יצחק. אין יענע צייט איז יעקב באקומען די ברכות, פינף זאכן וואס איז געשען דעמאלטס פסח, נגאלו, עתידין ליגאל, נולד יצחק, נעקד יצחק, יעקב קיבל הברכות. פארוואס איז פשט? זאגט ער א משל פון א קעניג וואס זיין קינד איז ארויסגענומען פון תפיסה, מאכט ער יענע טאג א גרויסע יום טוב לדורות, אזוי ווי ער האט א יום הגאולה, מאכט א לדורות, די טאג איז די טאג המסוגל, א גרויסע מסוגל דער יום טוב פסח, און מילא פארשטיי איך זייער גוט פשוט, וואס איז געשען אויף פסח? יעקב האט געברענגט קרבן פסח פאר יצחק, יעקב האט גע'גנב'עט לב עשיו, ער האט גע'גנב'ט פון אים די ברכות. עשו וואלט געדארפט באקומען, און ער האט נעבעך געדארפט מיטוואכן צו באקומען א גרויסע זאך דארף מען מיטמאכן א שווערע נסיון, יעקב די איש תמים האט געדארפט מיטמאכן די נסיון פון גיין צונעמען לב פון עשו, און מיט די קרבן פסח האט ער געגאנגען נעמען די ברכות און מיט די אפיקומן האט ער געברענגט דאס די אפיקומן זכר לקרבן פסח און די מצה. און דעמאלטס ווען יעקב האט עס געברענגט פאר יצחק האט יעקב באקומען די ברכות, וואס מיינט עס יעקב האט באקומען די ברכות? ער האט באקומען די ברכות פאר אונז, פאר אלע גלות'ן, אלע השפעות רוחניות און גשמיות, איז וויבאלד די צווייטע מצה איז נגד יצחק און קרבן פסח, כאפט מען עס, מען גנב'עט עס, אזוי ווי יעקב האט צוגענומען די ברכות פון עשיו, ווען ער האט געברענגט די קרבן פסח, וואס דאס איז יצחק, דאס איז די צווייטע מצה, ער האט עס געברענגט פאר יצחק, איז פאר דעם גנב'עט מען אין דעם צו ווייזן אז אונז האבן באקומען די ברכות אזוי ווי יעקב האט עס צוגעגנב'עט, פאר דעם גיבט מען א מתנה, אזוי ווי יעקב האט באקומען א מתנה די ברכות, צו מחזק זיין די אמונה, דאס איז די יחס וואס דארף יקוימען, קומט דאך אויס די יצחק איז די אנפאנג פון די גאולה, און אויך די סוף דארף יקוימען. דער אמת פון די גאנצע גאולה. עס קומט דאך אויס מ'האט געזען אזויפיל זאכן וואס האט צו טון מיט יצחק. דער רוקח שטייט דמו של יצחק דאס איז די מי חיי וראות הדם שטייט אין די מדרש דאס איז די בלוט פון יצחק פון עקידה וואס איז געווען דעמאלטס בשעת פסח. די יחץ אין די קריעת ים סוף שטייט אין דעת זקנים התוס' דאס איז יצחק. כאילו די גאנצע גאולה איז מתייחס צו יצחק. די איה, די ה' און די ה', די אנפאנג מיטן סוף, איז ווייטער יצחק. פארוואס איז ער צוטיילט אויף צוויי? דארף מען פארשטיין וואס אלץ יצחק? יצחק איז די די אלע דריי, אלע דריי אבות האבן מיטגעמאכט יסורים, אלע דריי אבות האבן מיטגעמאכט די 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 גלות'ן, ס'איז מיטגעמאכטע זאך. וואס איז יצחק די די גאנצע פון אנפאנג איז, די numbers פארשטייען מיר, ער האט אנגעפאנגען, און צוליב אים, אבער ער איז די גאנצע יום טוב, יעקב האט געמאכט מיט די זעלבע גלות ווי, נאך מער גלות ווי יצחק. און אויך, און יצחק האט צוטיילט די אנפאנג מיטן סוף, דערציילט איר, דאס דארף מען פארשטיין. די אנדערע שאלות וואס מ'האט געפרעגט, וואס איז פשט אין די numbers פיר, אלץ איז פיר, אדער אלץ איז דריי, ווייל זיי האבן געטון פיר מצוות אין מצרים, אדער דריי מצוות, האבן זיי באקומען דריי מצוות פסח מצה מרור האבן באקומען דריי פיר כוסות, אלס וואס זיי האבן באקומען איז צוליב פונקטליך די numbers, וואס פשט צוליב די numbers? די דריטע זאך האבן מיר געפרעגט, פארוואס שטייט די אייבערשטער'ס נאמען פינף מאל א' ביי אמר אוהב ארדף אשיג אחלק פינף מאל א' כנגד די אייבערשטער פונקטליך ביי יענע כת ג' של מצרים? און די פערדע זאך וואס מיר געפרעגט איז. חישב את הקץ לעשות, וואס הייסט טוהן? וואלט געדארפט שטיין חישב את הקץ לגאול אותנו אויסצולייזן. א פיפטע קשיא וויל איך צולייגן, שטייט ואחר כך יצאו ברכוש גדול, מיר זאגן עס אין הגדה, אילו נתן לנו את ממונם ולא קרע לנו את הים, אה! געוואלדיג די געלט! די געלט איז די עיקר! חתם סופר פרעגט שוין דעם, ער פרעגט וואס איז די געלט? די גאנצע זאך איז די געלט? די רכוש גדול? אז מ'מוז ארויסגיין מיט א רכוש גדול, דאס איז די עיקר, דאס, מען דארף א רכוש גדול, אבער דאס איז נישט די עיקר פון די גאולה, און דא איז משמע אז ס'איז א עיקר אין די גאולה. ער זאגט ווייל דאס האט געברענגט אמונה, פון די אנפאנג פון די געלט איז געקומען צו מצרים ביז די סוף, 210 יאר האט זיך געדרייט געלט אין די banks פון מצרים, אלץ ארויס צו ברענגען ארויס די אמונה, אבער דאס איז נישט די איינציגע אמונה, ס'איז געווען מכות, ס'איז געווען קריעת ים סוף, פארוואס איז דעם רכוש גדול אזא עיקר אין די גאולת מצרים? און נאך מער, משה רבינו ווען ער קומט צו פרעה האט ער גענומען אזא עזות דקדושה, אזא חוצפה, וואס ער האט געזאגט פאר פרעה, וגם דו וועסט מיר געבן אויך געלט? וגם מקננו ילך עמנו, לא תשאר פרסה כי ממנו נקח לעבוד את השם, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם עד באין שמה. מיר לאזן נישט דא אין מצרים אפילו א שטריק, גארנישט, אלס נעמט מען מיט. פרעה וויל מאכן א deal מיט משה רבינו, לאז אביסל real estate, לאז עפעס, גארנישט, דו וועסט נאך מיך געבן אויכעט. און פרעה איז דעמאלטס געווארן די מערסטע אין כעס, און פרעה האט אים ארויסגעווארפן, איך וויל דיך נישט זען מער. אזא עזות דקדושה, משה האט זיך גע'עקשנ'ט, יעדע דאלער וויל איך האבן, יעך גארנישט! וואס איז די גאנצע, די גאנצע קאכעריי דא? נאך א שאלה וויל איך פרעגן, און נאכדעם וועט האבן בעזרת השם די יסוד פון די אלע די גאנצע שיעור בעזרת השם. ס'דא א חידוש'דיגע ראש אין סוף פרשת שמות, די לעצטע ראש. פארוואס איז 210 יאר? פארוואס 210? איך האב שוין מסביר געווען איין פשט, ווי איך זאג, אלקים איז 86 און פינף מאל קל, פיר מאל קל, צוזאמען איז 210. אבער די ראש פרעגט פארוואס זאגט ער אזוי, די אבות הקדושים האבן געדאווענט אלעמאל פאר כלל ישראל, ווייל זיי האבן געוואוסט ס'גייט זיין שווערע פעקלעך, האט דער אייבערשטער געזאגט ניין דאס איז נישט גענוג די דאווענען, כלום יש בכם, איז דא איינער וואס וויל אראפ נעמען פון זיין נאמען עפעס מאותיות שמו, און אז דו וועסט מיר געבן א חלק פון דיין נאמען וועל איך וועל איך אראפ נעמען אביסל יארן פון די שעבוד. אברהם זאגט I'm sorry ניין איך דארף מיין גאנצע נאמען, אברהם, איך איך גיב גארנישט אוועק. יעקב, נא, איך גיב גארנישט אוועק. יצחק זאגט, איך גיב יא אוועק. פארוואס? מיין נאמען אין אמת'ן הייסט ישחק. אזוי ווי שטייט אין תהלים ושבועתו לישחק מיט א סין. איך גיב אוועק די סין, איך האב באקומען אנשטאט די סין א צדיק. נעם אראפ פון די סין 300, 10 איז גמטריא 300, צדיק איז 90. נעם, איך בין מוחל מיין סין, איך בין מוחל מסירות נפש, איך גיב מיך אוועק. איך גיב מיך אוועק, בלייבט אים בסין, נעמט מען אראפ צדיק איז 210. דאס שטייט אין די ראש. רבותי דער ראש קען מען נישט פארשטיין, איך האב געפרעגט תלמידי חכמים וואס מיינט דער ראש, די numbers שטימען נישט, לאמיר פארשטיין וואס זאגט דער ראש. דער ראש זאגט אז די מידה פון, ער מיינט צו זאגן, די מידה פון יצחק איז מסירות נפש, עקידת יצחק, ער פון די דריי אבות, ער איז דער, ער איז מוסר נפש פאר כלל ישראל, ער גיט אוועק די עקידת יצחק, פאר דעם פאנגט זיך אן פון אים די גירות, כדי כלל ישראל זאל באקומען די תורה אין ארץ ישראל, דאס איז זיין מידה, גבורה איז מוסר נפש. פארשטיי איך. אעכה אשר אעכה, די ה', יצחק צושפאלט זיך אין האלב, ער איז די אנפאנג פון די גירות, ער איז די סוף, יחץ, קריעת ים סוף, אפיקומן, ער האט גורם געווען די גאנצע גאולה העתידה, ווען ס'קומט צו גאולה העתידה זאגט די גמרא אין שבת פ ט, און יצחק זאגט רבונו של עולם, לייג אויף מיר האלב די עבירות, איך האב באקומען די יסורים פאר האלב די עבירות, דו נעם האלב די עבירות, ער האט געשלאגן זיך פאר כלל ישראל פון עקידת יצחק ביז לעתיד לבוא, דאס איז מידת יצחק, איך פארשטיי זייער גוט, אבער די numbers שטימען נישט. ער זאגט אזוי, גיב אוועק דיין נאמען, זיי מוסר נפש, און אזויפיל וויפיל דו גיבסט אוועק, וועל איך אראפנעמען פון די יארן. וויפיל האט יצחק אוועקגעגעבן? 210, פון סין ביז צדיק האט ער אראפגעגעבן 210 יאר. אויב ער גיבט אוועק 210, וואס וואלט די אידן געדארפט באקומען? נישט 190, מען האט געדארפט באקומען 210. דאס מיינט אזוי, אידן זענען געווען אין מצרים 210 יאר, יצחק גיבט אוועק 210, און וויפיל באקומט מען? 190. ס'שטימט נישט די חשבון! ווי איז ווי איז פארלוירן געווארן די אנדערע 20? כ'האב ארומגעגאנגען פרעגן תלמידי חכמים, קיינער ווייסט נישט קיין פשט אין די ראש. ס'איז א פלא ופלא. די numbers שטימען נישט דא. ער גיבט אוועק 210, סין נעמט אראפ צדיק 210, און ער באקומט צוריק נאר 190. איך מיין אין קינדערגארטן ווייסט מען אז 200 אז מ'נעמט אראפ 210 איז 210 נישט 190. ס'איז א פליאה עצומה. רבותי. די בית אהרן אויף די ניגון אומץ גבורתך האט ער ווארפט אריין אפאר ווערטער דארט, רבותי דאס איז א פתח צו די גאנצע סוגיא, ער זאגט הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות, ער שטעלט זיך טאקע אויף די ווארט לעשות, און ווי ס'שטייט אשר ברא אלוקים לעשות, וואס מיינט לעשות? אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט איז שוין געענדיגט? ניין, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אז אונז זאלן טון, דער אייבערשטער האט נחת ווען א איד טוט עפעס האט דער אייבערשטער נחת, אונז באש אונז טון וואס אונז טון, דאס ברענגען מיר אריין די אלוקות אין די בריאה, דאס איז אשר ברא אלוקים לעשות, זאגט דער בית אהרן, דוד המלך זאגט חשבתי דרכי, כ'האב מחשיב געווען מיינע וועגן, דאס הייסט חישב את הקץ לעשות מיינט דער אייבערשטער וויל א איד זאל זיך מחשיב זיין מיט זיין אייגענע עבודה וואס ער טוט, וויפיל ער פועל'ט, דא זעט מען נישט הסתר פנים אין דער וועלט. דאס איז די גרעסטע שמחה צו מחשיב זיין די עבודה, צו מעלה זיין די אייבערשטער, אז מען זאל אריינברענגען אין די גשמיות פון די וועלט, א מענטש האט געלט טוט ער חסד, ער טוט מצוה, מען שיינט אלע וועלטן מיט דעם, מען דרייט איבער וועלטן מיט דעם, דאס איז די תכלית פון די בריאה, דאס מיינט חישב את הקץ, ווען אידן זענען געווען אין מצרים, און געווען אין מ"ט שערי טומאה, ער האט מחשיב געווען יעדע זאך וואס זיי טוהן, יא, לעשות, וואס די ענין פון עשייה. חישבתי את הקץ, די אייבערשטער האט געוואלט זען די קץ, ווי, לאמיר זען ווי אידן וועלן טוהן, ווי עס וועט זיין, ער האט געמאכט א חשבון דא זען וויפיל זיי טוהן, וויפיל זיי טוהן נישט, וויפיל זיי שטארקן זיך איבער, ער האט מאכט, לעשות מיינט צו טוהן וואס שטייט אין פסוק, אבער די אייבערשטער דרוקט ארויס מלשון לעשות. און דער בסן זאגט דארט פייערדיגע ווערטער, איך האב נישט קיין צייט צו עס לייענען אינעווייניג, ער זאגט דארט אין היינטיגע צייטן א מענטש איז, דער אייבערשטער קומט זיך נידעריגט זיך אראפ אין די נידעריגסטע מדריגה, וויבאלד ס'איז א נידעריגע מדריגה, דאס האט ער געשריבן דעמאלטס, 150 יאר צוריק נאך מער, דעמאלטס איז דער אייבערשטער נידערט זיך, ער פרייט זיך מיט יעדע זאך וואס מען טוט, און דאס איז עיקר יציאת מצרים. און לעשות מיינט אויפצוטוהן, מען זאל ארויסברענגען די גאולה העתידה, דער אייבערשטער האט גערעכנט דעמאלטס וואס גייט מען טוהן, וואס קען מען טוהן צו ברענגען לגאולה העתידה, וואס דאס איז די עיקר גאולה, דאס הייסט די עצם גאולה איז נישט ארויסגיין פון מצרים, נישט ארויסגיין גשמיות'דיג, נישט ארויסגיין רוחניות'דיג, די עצם גאולה איז אויפטוהן אויף דער וועלט, אריינכאפן, ברענגען א ליכטיגקייט פון דער אייבערשטער אויף דער וועלט, וויפיל מער חושך אין די לייגסט אריין דער אייבערשטער ברענגסטו א ליכטיגקייט, דאס איז די עיקר יציאת מצרים. רבותי דאס איז די כוונה פון די ראש, איך האב נישט קיין צווייטע פשט. וואס מיינסטו יצחק גיבט אוועק זיין נאמען און דער אייבערשטער גיבט אים יארן instead of that? וואס וואס פשט אין דעם? יצחק האט געהארעוועט אין די 200. געמאכט הארעוואניע פאר 210 יאר, נישט ער האט געמאכט, נישט ער האט געלעבט 210 יאר, ער האט געטון אזא הארעוואניע וואס זאל גורם זיין אז אנשטאט די גאולה זאל זיין אין 400 יאר, זאל זיך קוועטשן צוזאמען צו 210. אויב ער גיבט אוועק עפעס און ער נעמט עפעס, דאס די numbers שטימען נישט. אבער די עיקר יציאת מצרים איז לעשות. אויפצוטוהן. יצחק האט געדארפט אויפטוהן 210 יאר, ס'האט געדארפט זיין 400 יאר, האט ער געהארוועט און געהארוועט מסירות נפש מסירות נפש, ביז ס'איז געווארן ווייניגער און ווייניגער, ביז 210 יאר. דאס איז די פשט, ער האט זיך אוועקגעגעבן פון די סין צו צדיק, ער האט אוועקגעגעבן אז ס'זאל זיין 210 יאר, וואס דאס איז די עיקר יציאת מצרים. רבותי, יצחק מיט א סין איז די גמטריא חי ק ש, ער האט געלעבט פאר 400 יאר, ער האט געדארפט פועל'ן פאר די 400 יאר, יעצט אז ס'איז יצחק איז עס חי קץ, זיין גאנצע תכלית פון זיין לעבן יצחק איז ער געלעבט צו ברענגען צו די קץ הימים, וואס קען ער מוסר נפש זיין, וואס קען ער אויפטוהן, נישט נאר בשעת פאר מצרים, ער האט עס געטוהן ביז פלגא עלי פלגא לך ביז לעתיד לבוא. און קען מען נאך מרמז זיין ביי די שטייט כי ביצחק יקרא לך זרע מיט די בית ביצחק איז גמטריא 210 יאר ווייל יצחק איז געווען מסירת נפש זיך אוועקגעבן אינגאנצן צו פועל'ן אז זיינע קינדער זאל קענען ארויסגיין נאך 210 יאר דאס איז געווען א מסירת נפש פון דעם פאר דעם פארשטייט מען די מיטלדיגע מצות קריעת ים סוף וואס די גאנצע גלות איז יצחק און די צפון איז מען לייגט אוועק אלמנה לעתיד לבוא וואס דאס איז די גאנצע עבודה פון יצחק מסירת נפש פאר יעצט און לעתיד לבוא ותשחק ליום אחרון די סין פון שובתו ליצחק דאס איז ליום אחרון פאר די גאולה העתידה. דאס איז די גאנצע ענין פון צפון אפיקומן בטחון אהיה שאהיה, צו וויסן אז דער אייבערשטער איז אלעמאל מיט אונז, פאר דעם איז יצחק צעטיילט ה' און ה', דער אייבערשטער איז יעצט און שפעטער. יעצט פארשטייט מען וואס איז די גאנצע רכוש גדול, וואס איז די גאנצע זאך רכוש גדול? די תירוץ איז, די תכלית פון מצרים איז נישט געווען סתם אריינגיין און ארויסגיין, די תכלית איז געווען מיט נעמען יעדע גשמיות מ"ט שערי טומאה און מעלה זיין, אויסנוצן די געלעגנהייטן פון לעבן, אויסנוצן יעדע דבר גשמי, איך וויל טון א חסד מיט א איד, איך וויל טון א מצוה מיט דעם, איך וויל טון עפעס גוט מיט דעם, דאס שיינט אין אלע עולמות, און דארף מען די רכוש גדול צו טון מצוות, יעדע זאך פון אויפטון, האט משה רבינו נישט מוותר געווען אויף א קוצו של יוד, איך גיב גארנישט פאר דיך פרעה, אפילו נישט קיין פרסה, אה, וואס איז א, וואס די עקשנות איז? ניין ווייל איך וויל עפעס אויפטון, יעדע זאך פון די וועלט דארף מען אויפטון, דאס איז לעשות, און דאס ברענגט צו קבלת התורה, פאר דעם איז אמר אויב די פינף מאל פון גלות פון אלקים פון די אייבערשטער'ס נאמען שטייט אין די פסוק, פארוואס די פסוק? ווייל ס'איז געווען דריי כתים של מצרים, די בינונים, די נארמאלע מצרים, זיי האבן, די ערשטע כת, זיי האבן סתם געוואלט די אידן זאלן ארבעטן פאר זיי, און זיי האבן געוואלט זיי הרג'ענען, שונאים. צווייטע כת, זיי האבן פיינט געהאט קדושת ישראל, אזוי שטייט מפרשים. די דריטע כת, האבן נאר געוואלט געלט, אמר אויב, ער דארף אסתר געחלקט, איך, אויב מ'האט צוגענומען אלע מיינע געלט, איך דארף די געלט. ס'איז געווען די שוואכסטע כת. דארט שטייט די אייבערשטער, פארוואס? ווייל זיי האבן געוואלט טון די opposite פון אברהם אבינו. אברהם אבינו האט געוואלט אז די גאנצע גשמיות רכוש גדול זאל מאכן פאר די אייבערשטער, זיי האבן געקומען ניין וואס איז מער גשמיות אוועק פון די אייבערשטער, זיי האבן געוואלט אלץ אוועק נעמען פון די וועלט. פאר דעם שטייט די פינף מאל כנגד די פינף גאולות, די פינף מאל אלקים שטייט פינף מאל א', אמר אויב ארדף אשיג אחלק, דארטן אז די אייבערשטער איז דארטן אין יעדע נסיון אין יעדע גלות אין יעדע זאך די אייבערשטער איז דארטן. און דאס איז די אברהם אבינו געוואלט רכוש גדול איז די opposite פון אמר אויב. ווייל דאס איז די תכלית פון יציאת מצרים, טרעפן די אייבערשטער אין יעדע גשמיות, אין יעדע הסתר, און מחשיב זיין אונזער ארבעט, ווי דער הייליגער באסאן זאגט, חישב את הקץ, מחשיב זיין יעדע זאך וואס וועט ברענגען לקץ הימין, מחשיב זיין אין די עבודה כדי אנצוקומען צו די קץ. די באסאן לערנט עס נאר אויף לקץ הימין, אבער איך וויל זאגן, לייגן מוסיף זיין, לעשות מיינט נישט נאר אויף די קץ הימין. ס'מיינט אין היינטיגע וועלט אין אלע גשמיות אין די וועלט, ווען מצרים האט מען געטון דריי די פיר זאכן וואס מען געפרעגט, פארוואס דריי מצות, פסח מצה מרור, ווייל מצרים איז געווען דריי זאכן איז דא דריי זאכן, ווייל פיר זאכן איז דא פיר זאכן, די פשט איז די אידן אין מצרים פאר זיי צו טון איין זאך איז געווען שווערער ווי פאר אונז טון טויזנט זאכן. און דער אייבערשטער וועט אזוי מחשיב זיין וואס זיי האבן געטון, דאס איז די גרעסטע לימוד גדול פאר אונז, פאר אונזער דור צו לערנען, חשבתי דרכי, מחשיב זיין נאכן יאוש זיך מחשיב זיין יעדע זאך, דאס מיינט די לקח טוב, ווייל זיי האבן געטון פיר זאכן, האבן זיי זוכה געווען צו פיר גאולות, און די לקח, ווייל זיי האבן געטון דריי מצוות, האבן מיר גורם געווען נצחיות פון אלע פסח מצה מרור אין די גאולה. רבותי טראכט ווי א איד האט געלעבט אין מצרים, ער איז געווען א עובד עבודה זרה, ער האט געהאט א גרויסע טשופ ווי שטייט מערש בלוריה, ער האט נישט געהאט קיין ברית, ער האט זיך געשפירט ווי א גוי, אבער די אידישע נאמען האט ער געהאלטן, ער האט געטראכט וואס איז א אידישע נאמען, וואס איז די לשונם, וואס איז לשון הרע, וואס איז מסתכל זיין אויף א רב, וואס גייט מיר אן די אלע זאכן, ניין ניין איך בין א איד, דו ווייסט ווי שווער דאס איז פאר א מענטש אין אזא טומאת מצרים, ער לעבט ווי א גוי און ער וויל זיין א איד, וואס איז די איד ווערט? אבער זיי האבן עס געמאכט, זיי האבן זיך געהאלטן שטארק, די ביסל וואס זיי האבן געטון, דאס האט געברענגט פיר גלות, נצחי ביז לעתיד לבוא, דער גארנישט ווען ער איז געווען אין די חושך, דאס איז רכוש גדול, יעדע זאך וואס מען כאפט אריין במצב של חושך, זיי האבן זיך מתחזק געווען, דאס איז חישב את הקץ, און דער אייבערשטער האט נישט געקענט ווארטן, דער אייבערשטער האט נישט געקענט צוריקהאלטן. ווען איז ווען האבן אידן אין זמני חושך לאמיר זעהן ווי אזוי זיי גייען זיך פירן, ווי אזוי זיי גייען עפעס טוהן, ווי אזוי זיי גייען זיך מחזק זיין, און און נאך דא פאר דעם האבן זיי באקומען רכוש גדול מיט פועל געווען מיט זייער ביסן מצוות, אז מען וויל די אייבערשטער, האט מען פועל געווען רכוש גדול יעדע זאך אריינברענגען די אייבערשטער אין די לעבן. אונז ווייסן בדרך כלל אין די מדרשים שטייט אז ווייל זיי האבן גארנישט געהאט קיין מצוות ממילא האבן זיי געדארפט האבן מצוות, לפי ווי די רוקח אין די מדרשים וואס מיר זאגן די לקח טוב איז פונקט פארקערט, וויבאלד זיי האבן געטון נאר אביסל מצוות האבן זיי זוכה געווען צו אזוי סאך, ווייל זיי האבן געטון וויפיל מען קען. רבותי דאס איז די ענין פון 400 יאר. וואס איז 400 יאר? עשו האט דאך געקומען אין פרשת וישלח מיט 400 מענטשן, 400 טומאות איז דא. איז אידן האבן געדארפט הארעווען 400 יאר, און אידן האבן געדארפט באקומען ארץ ישראל, וואס ארץ ישראל איז ארבע מאות פרסה על ארבע מאות פרסה, פאר וואס מען טוט דאס מען איז פועל, יציאת מצרים איז נישט ארויסצוגיין פון גלות גשמי לגלות רוחני, יציאת מצרים איז אויפצוטון, וויפיל מען איז זיך מוסר נפש, 400 יאר גלות מצרים, 400 פרסה אין ארץ ישראל, וואס מען טוט אויף הארעוואניע, א יחץ, מען צוברעכט, מען צוברעכט קריעת ים סוף, וואס מען טוט, טוט מען אויף. רבותי איך וויל זאגן א מורא'דיגע זאך, אין ספר אוצר פלאות התורה פרשת בא ברענגט ער פון א ספר אהבת תורה, איך ווייס נישט דער ספר, א מורא'דיגע זאך, ס'דא אין די תורה, וויפיל מאל די אייבערשטער'ס נאמען איז דא אין די גאנצע תורה, שם הוויה, אכצן הונדערט מיט צוואנציג. וויפיל ווערט איז דא פון הא לחמא עניא ביז גאל ישראל? 1820. אלע ווערטער וואס יעקב אבינו מיט רחל לאה גערעדט אין די תורה, 1820. די אלע ווערטער פון די שבטים וואס שטייט אין די תורה, 1820. איך וויל גיין אויף די נקודה, די אייבערשטער'ס נומער איז 1820, און פון הא לחמא עניא ביז גאל ישראל איז 1820. וואס איז פשט אין דעם? א מענטש ווען ער איז בחושך מיינט איך טו אויף גארנישט ווער בין איך? פון מצרים לערנט מען ארויס ווען מ'איז געווען אין עבודה זרה מ'איז געווען אן א ברית בלוריה מיט א טשופ מ'איז געווען ווי א גוי וואס מ'האט געטון פון הא לחמא עניא פון די אנפאנג פון בתחילה עובדי עבודה זרה ביז די סוף. דאס האט געבויט די גאנצע תורה פון 1820 מאל די אייבערשטער'ס נאמען. די וואס מען טוט איז די עיקר, וויפיל מען קען אריינכאפן איז די עיקר. איך האב געפרעגט מיין מיין cousin הרב גאון ר' מאיר בערנאק, וואס איז פשט אין די נאמבער פון 1820? האט ער געכאפט א געוואלדיגע רמז, די אמרי אמת פון גער אין פרשת פקודי אויף די וואוון, ס'שטייט וויפיל וואוון וואס האלט די משכן איז געווען, 1775, 1775. זאגט ער, פארוואס? זאגט די אמרי אמת, ווייל די גמטריא פון די אלף בית, אלף בית גימל דלת, מיט מנצח, אויב מען ציילט די אלעס צוזאמען, איז 1775. ווייל די אותיות פון די תורה, דאס באשאפט די וועלט, דאס מאכט די משכן, דאס מאכט די וועלט. אזוי שטייט אין אמרי אמת, האט מיין cousin צוגעלייגט, די אייבערשטער'ס נאמען איז גמטריא וויפיל? אויב עס איז במילואו, 45, י' ה' ו' י' ו' ד' ה' א' ו' א' ו' ה' א' צוזאמען איז 1820, forty five מיט seventeen seventy five מיט אלע אותיות מיט די אייבערשטער דאס איז די number 1820, דאס הייסט דורך אונזער ארבעט פון הא לחמא עניא ביז די אלע גלות'ן, ווען א מענטש מיינט עס חושך ער נישט ערגער פון די אידן מצרים וואס האט אויסגעזען ווי א גוי גמור, אבער געזאגט דעם טו איך, איך בין מחזק מיט דעם, און מיט דעם האט זיך געבויט די גאנצע שכינה און די גאנצע תורה. איך וויל זאגן איין ווארט אין דער וואכ'ס פרשה, מען ענדיגט די פרשה, ס'שטייט ולא תטמאו בהם ונטמתם בם, אז מען האט מאכלות מסירות איז ווערט מען פארשטאפט, ונטמאתם ונטמתם בם שטייט, און שטייט כי אני ה' המעלה אתכם מארץ מצרים, זאגט רש"י דארט אז פון רבי ישמעאל אז די גרעסטע זכות דעם אליין איז לשון מעלה, אין די גאנצע תורה שטייט נישט די ווארט מעלה אתכם, עס שטייט הוצאתי אתכם, וואס איז דא מעלה? ווייל שרצים איז א געפערליכע זאך, דאס איז א מורא'דיגע חידה, דא פעלט א אלף, ונטמתם שטייט ונטמאותם מיט א אלף, אן א אלף, וואלט געדארפט שטיין א אלף, פארוואס שטייט נישט קיין אלף? זאגט די חידה, ווייל ס'פעלט די אלף די אלופו של עולם השראת השכינה. איי די גמרא זאגט אין יומא השוכן איתם בתוך טומאותם, דארט איז יא די אייבערשטער דארט מיט אידן, זאגט ער דאס איז א טומאה אינדרויסן, אבער אז מען נעמט אריין די שרצים ווערט א טומאה אינעווייניג, די אייבערשטער השראת השכינה לויפט אוועק פון די מענטש. וואס איז די ראיה? דאס איז פשט אין די פסוק. פארוואס איז מען ארויסגעגאנגען מצרים פאר די צייט? ווייל מ'איז געווען אין מ"ט שערי טומאה. פארוואס האט מען נישט געקענט ארויסגיין נאך נ' שערי טומאה? די תירוץ איז ווייל ס'איז דא א גבול פון נ' וואס בייט איבער די גאנצע אינעווייניג פון די מענטש. דאס איז די גרעסטע ראיה אז דא א חילוק פון טומאה אינדרויסן און טומאה אינעווייניג. זאגט ער, פארוואס ונטמתם בם, די אייבערשטער'ס נאמען די אלף פארט אוועק, ווייל כי אני ה' מעלה אתכם ווייל איך האב ארויפגעהויבן, איך האב אויפגעהויבן, דאס איז די גרעסטע. פאר די צייט, דאס איז די גרעסטע ראיה אז ונטמתם אז די אייבישטער פליעט אוועק, דאס איז א מורא'דיגע ווארט, דאס איז אזוי ווי מ'האט גערעדט פריערט, ס'דא פינף אלף'ס אלופו של עולם און אמר אוהב ארדף אשיג אחלק פינף מאל אלף פאר די גמטריא פון פינף מאל אלוקים וואס דאס איז 430 יאר, ס'דא דריי מאל אלף וואס אדם האט פוגם געווען וואס איז די דריי אלף'ס איז געווען פאר די דריי זאכן אין מצרים אליין כגר ועבדים וענו. און דאס איז די אלף וואס די תורה זאגט, איך האב ארויסגענומען מיט די אלף פון מצרים, מיט די אלופו של עולם, איז ונטמתם בם, איך נעם צו די אלף אויב איר מאכט א טומאה אינעווייניג, כי אני ה' מעלה אתכם. און ממילא זאגט די מדרש אין פסיקתא זאגט, אז דעמאלס די אידן האבן געזאגט די אייבערשטער צו משה, ווי גייען מיר ארויס פון מצרים, ס'איז נאכנישט 400 יאר, האט דער אייבערשטער געזאגט, האט משה געענטפערט פון דער אייבערשטער, אז דער אייבערשטער האט אייך ליב, הואיל וחפץ בגאולתכם איני מביט בחשבונותיכם איני מביט במעשים שלכם, דער אייבערשטער האט אונז ליב, וועט ער אונז ארויסנעמען, מיר דארפן זוכה זיין, טון חסד איינער די אנדערע, און העלפן איינער די אנדערע, אז דער אייבערשטער זאל וועלן מרחם זיין אויף אונז אויך, אז מען זאל אלע זוכה זיין כימי צאתכם מארץ מצרים אראנו נפלאות מהרה בימינו אמן ואמן. חיים לקשיא מלאך הקדוש ברוך הוא לזכר ישראל לפיכך רבם זיין מצוה שנאמר אדוני חפץ מן צדקו יגל טוב יעדה קדיש. ניין. בשם ארגון שיעור טוב אין לאנדאן שוין א גרויסע יישר כח צו הרב באלד פאר די ווארעמע שיעור.